Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. NunaOil A/S-imi siulersuisut tamarmiusut sapaatip akunnera kingulleq tunuarput. Taamaaliorput suliffeqarfiup sipaarniarfigineqarnerujussua akerlerigamikku. Sipaarniartoqassappallu uuliasiortitseqatigiiffiit nunatsinni uuliasiornissamut inniminnereersimasaat sumiiffiit 18-it sukumiisumik malinnaavigineqarsinnaajunnaassapput. Uuliasiorfissatut piukkunnaatillit 18-it akornanni ukua sukumiisumik malinnaavigineqarsinnaajunnaartussat ilagaat. Taava aajuku paffinnik kangerliumaarnani. Ujarassiuummi immikkut uuliasiornermi ilisimasallit pingasuusut ataasiinnanngortinneqassappata tamanna kinguneqarnerlussaaq. Qanorluunniit, ila pitsaatigisumik suliniaraluarutta taava ataasiinnarmik, imaattoq. Taamatut ujarassiuumik, uuliasiornermik, tassami immikkut ilisimasallip ataasiinnaap, taakkua blokkit 18 peqataaffigut, ulluinnarni, iluamik, isernatigillugu peqataaffigisinnaanngilagut. NunaOilimi sulisut arfineq-marluusut sipaarniarfiginerusugut affaannanngortinneqassappata ujarassiuut uuliasiornermik immikkut ilisimasallit annaaneqassapput. Soorunami, taamatut suliffeqarfik ila, minnerpaaffissanik tikikkaangamiuk sulisut, eqqarsaatigalugit taava aamma, suliap pitsaassusaa apeqquserneqarsinnaalersarpoq. Ujarassiuullu NunaOil A/S-imi atorfeqartinneqartut uuliasiornermik immikkut ilisimasaqartuupput nunani allani uuliasiortuni piumaneqaqisut. Taamatut uagut, immikkut soorlu ilisimasalinnik, atorfinitsitsiniarnitsinni unammillersimasarpagut soorlu, nunani allani taamatut, uuliasiornermut atatillugu ila ujarassiuut, ilisimasallit. Taavalu taakkua soorlu, aningaasarsiat nalingi pakkersimaarniarlugit taava, imaattoq atorfinitsitsisarluta. NunaOil A/S-imik piginnittut tassalu Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffimmi sipaarniartoqarnissaanik piumasaqarsimanerat pisortamik oqaloqataaffigineqarsinnaavoq. Piginnittut tassa Namminersorlutik Oqartussat, tamanna kissaatigippassuk taava soorunami allaqquneqarsinnaanngilaq taanna. Taava suliagut, soorunami, allatut ingerlattariaqalersavagut aammalu, ila, pingaarnersiuilluta suli annertunerusumik aamma ingerlatsiartariaqarluta. Siumut siulittaasussaattut qineqqusaarnersuaqarpoq. Maannamummi siulittaasunngorusuttut pingasut sassaqarput. Apeqqutaaginnalerpoq partiit ilungersunartorsiorfiusoq innuttaasunit tatigineqarnersoq. Sassartulli tamatuminnga qulanngillat. Qaammatit pingasut matuma siorna pissutsit ima isikkoqarput. Kusanarnerusumik aallartittoqarsinnaanngilaq. Ullumikkulli nuannaarneq avissaartuunermik taarserneqarpoq. Aleqa Hammond unammillerteqarani Siumut Maniitsumi ataatsimeersuarnerani siulittaasutut ingerlaqqippoq. Qaammatilli pingasut qaangiutiinnartut partii nutaamik siulittaasussarsiulerpoq. Aalisagaq tassa nutaat suliffissuit uninngasut aallarteqqillugit. Kim Kielsen Doris Jakobsenilu siulittaasussatut sassareerput. Nick Nielsenillu sassarnini ullaap tungaa nalunaarutigaa. Siunnersummik tunniusserusuppunga Siumut siulersorneqarnerani. Ataatsimoortitserusuppunga, suleqatigiinneq toqqammaviusariaqarpoq Inatsisartuni aamma Siumumi. Unammerlertaali aamma takorluugaqarpoq. Isumaqarpunga inuiaqatigiinni tatigineqarluta Siumut ingerlateqqissagutta taava ammanerusumik periuseqarneq taanna ingerlattariaqaripput. Partiip ilorraap tungaanut aallarnissaa Nick Nielsenip anguniarpaa. Ataatsimuuleqqissagutta suleqatigiinnissaq qularutissaanngilaq. Aamma uatsinnut unneqqarittumik suleqatigiinnitsinni pissusilersornissarput. Ammasumik. Partiip suliittatigineqarluarnera Doris Jakobsenip qularinngilaa. Isumaqarpunga Siumup tatigineqarnera suli annertoorujussuusoq. Aamma isumaqarpunga Siumup inuit ataasiakkaat piinnarlugit tatigineqarnera nakkaaneqarsinnaanngitsoq. Kim Kielsen siulittaasunngorniarnera pillugu apersorniaraluarparput piffissaqannginnamili ilanngutassiami peqataanngilaq. Politikkikkut oqaaseqartartoq Steen Lund sammisaq pillugu pulaartigaarput. Steen Lund tamassa. Tassuuna Nick Nielsen oqaatigivaa suleqatigiinnissamut toqqammaveqarneq naalakkersuisuusimasuni amigarsimasoq. Taanna partiip iluani avissaartuunnertut taaneqarsinnaava? Naluara avissaartuunnertut taaneqarsinnaanersoq, taanna suleqatigiissitsiniarnermut arlaatigut oqariartuutit immaqa naammanngitsumik apuuttarsimapput, taakkua apeqqutaa oqariartuuteqartoq erseqqissumik suleqatigiissutissanik apuussisarsimanersoq imaluunniit tassani illuatungaaninngaanniit naammattumik tigusisoqarsimanersoq. Tassa uani immaqa suleqatigiissuseqarsinnaassuseq arlaatigut amigaateqarsimasut ippoq. Tassa uani Siumumi siulittaasunngorniuttussat, imaluunniit siulittaasunngortussap suliassaanik suna pingaarnerpaassava? Tassa qinersisoqartoq isaanninngaanniit isigalugu tassa partiip tatigineqarnerulernissaa aammalu partiip ataatsimut nipeqarluni qinersisoqartoq tungaanut aammalu partiitut imaattoq inuiaqatigiinnut ataatsimut nipilimmik sassarnissaq. Taava erseqqissumik oqariartuutinik apuussinissaq, tassa taakku pingaarnerpaassapput partiip tatiginassutsiminik imaattoq attassinernissaanut. Qanoq tamanna anguneqarsinnaammi? Tassa taanna anguneqarsinnaavoq oqariartuut politikkikkut anguniakkat sunaanersut. Ullumikkut sumiippugut, sumut ingerlaniarpugut. Taava immaqa pingasoqiusanngorlugit imaattoq taakkua pilersaarutit saqqummiunneqarsinnaapput uani takunerisut eqqarsaatigalugu piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu taavalu taassuma iluani agguataarlugu taanna anguniarutsigu suut ilapittuutissatut tassani iluarsisariaqarpagut. Taavalu naatsumik eqqarsarluta ulluinnarni imaattoq anguniaannarmik suleqataasussat tassalu innuttaasut. Taakkua atugassaqartinnissaat qanoq ilillugu qulakkiissavarput ajunngitsumik anguniakkat anguniarnissaat. Tassa taakkunaniippoq oqariartuutit erseqqissut. Steen Lund, iserfigeqqissuatsigit. Siumumi siulittaasunngorniuttut maannamut pingasuusut politikkimi sulinerat takoqqaalaariartigu. Nick Nielsenip siulittaasutut sassarnini ullaap tungaa suaarutigaa. Nick Nielsen civilingeniøritut ilinniagaqarpoq 39-nik ukioqarluni Qasigiannguarmiuullunilu. Ukioq kingulleq Inatsisartunut qinersinermi politikkimut iserpoq. Aleqa Hammondilu naalakkersuisunngortitsinerani ilinniartitaanermut, kulturimut, iliareqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisunngorluni. Qinigassanngortittup aappaa Kim Kielsen 47-nik ukioqarpoq politiitut ilinniagaqarluni Paamiuneersuullunilu. Kim Kielsen 2005-imi Inatsisartunut qinersinermi politikerinngorpoq. 2007-imi Hans Enoksenip naalakkersuisuutitaani ineqarnermut, attaveqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisuuvoq. Ukioq kingullerlu Aleqa Hammondip naalakkersuisuutitaani Partii Inuit tunuarmata Mette Lyngip naalakkersuisoqarfiata marlunnut avinneqarnerani pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisunngorpoq. Siulittaasunngorniuttut pingajuat arnartartuarigallagaallu Doris Jakobsen 35-nik ukioqarpoq Ilulissarmiuullunilu. Doris Jakobsen ilinniakkamik naammassisaqarsimanngilaq. Taannami 2002-mi ilinniarfissuarmi ilinniartuutilluni Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. 2005-imiit 2006-imut Hans Enoksenip naalakkersuisutut siulittaasuunerani kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuuvoq. 2011-milu Folketingimut qinersinermi qinigaalluni. Steen Lund, ukua sassarput pingasut akornanni sorlermita periarfissarissaarnerpaava? Tassa qinersisissaajumaartut tassani aallartitat sorleq tatiginerunarlugu sorleq oqariartuutimini erseqqissumik apuussinersoq taanna imaattoq apeqqutaajumaarpoq aammalu kisianni inuttut apuussisinnaaneq qinersisartunut inuinnarpalaassutut aamma taanna pingaaruteqartussaasoq. Eqqarsaatigigutsigu ukua Nick Nielsen politikkikkut sulinera sivikitsuaraavoq. Taassuma politikerit suli misilittagaqarpallaannginnerat arlaatigut soorunalimi aporfiusinnaavoq. Ukua Kim Kielsenip eqqarsaatigissagaanni taanna sivisunerulaamik misilittagaqarluni oqariartuutinik apuussisarpoq, arlaatigullu isumanik immaqa ilaatigut sakkortungaatsiarsinnaasunik anissisinnaasarluni. Taavalu Doris eqqarsaatigissagutsigu taassuma immaqa ilisarnaatigineruaa pereersut, pisut, taakkua qisuariarfigisarnerit arlaatigut isummersorneq taanna immaqa tunulliukannerlugu. Tassa taakku oqaluttuarivatit pingasut. Taakkunani oqaluttuareerpatit sorlermita periarfissaqassaanerusinnaava? Tassa maannakkuugallartoq immaqa Kim Kielsenip taanna immaqa Siumup iluani periarfissaanertut isikkoqarsinnaavoq, taava takussavarput immaqa tassani qinersissaajumaartut arfininngorpat, tassani qineqqusaarnermi kikkut arlaatigut tatiginartinneraat piffissaq sivisunerusoq, piffissaq sivisunerusoq eqqarsaatigalugu tassanimi pisariaqartippaat siulittaasumik nukittuumik imaat patajaatsumik ingerlatsisinnaasut piffissaq sivisuumik. Tassa Lars Emil Johansenip Siumumi aamma pilersitseqataasup sassaqqissinnaaninni mattutivinnikuunngilaa. Arfininngorpaatinnagu imaluunniit arfininngorpat kingusinnerpaamik allamik sassartussaqarsoraajuk? Tassa taanna nalunarpoq, nalunarluinnarpoq aamma takoriarparput politikkikkut pisut qanoq sukkatigisumik allanngorsinnaatiginerat aamma tassani siulittaasunngorniunnermi imaat, immaqa ilimagineqanngikkaluartutut Nick Nielsen sassariasaarpoq. Allanut pisoqarsinnaakkuttoorpoq aamma taakkua utoqqaanerusut qanoq partiitsumut ingerlanersoq aallaavigalugu imaassinnaavoq aamma sassaqqittoqarsinnaasut tassanngaanniit. Steen Lund, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. Kitaata imartaani saarulliit suli amerlanerusut pisarineqartarnissaat aalisarnermut siunnersuisoqatigiinnit siunnersuutigineqarpoq. Raajartassat sisamaaterummik ikilineqarnissaannut biologit siunnersuutaannut saarullittassat amerlineqarnissaannit siunnersuummik malitseqarpoq. Saarulliit kitaata imartaaniittut raajat ukiumut 80.000 tonsit nerisarisaraat ilimagineqarpoq. Biologilli saarulliit avataata imartaaniittut aappaagumiit pisarineqartarnissaat innersuussutiginngilaat. Matumani saarulleqassutsip suli patajaannerulerseqqaarneqarnissaa qulakkeerneqarusussimammat. I'm born in Ilulissat, 1953. Anton Frederiksen kiisalu kattusseqatigiit partiiat qineqqusaarnissamik takussaassanngillat. Kattusseqatigiimmi partiiat Inatsisartunut qineqqusaartitsinavianngitsoq kattusseqatigiit partiianni siulittaasup nalunaarutigaa. Siorna qinersinermi partii Inatsisartunut isertitaqanngitsoorpoq, tamatumalu kinguneranik qineqqusaartitseqqissappat atsiornerit 964 pissarsiarineqaqqaartussaapput. Tamatuma saniatigut partii tapiissutinik pissaarpoq aningaasallu katersorniarnissaat nukissamik atuiffiusussaanissaa siulersuisuunerit siumorsinnaareerpaat. Anton Frederiksen qinersisigisaminut qujassuteqartoq tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Nå, undskyld. Utoqqatserpunga. Nutaamik kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiortoqanngimmat angallannikkut aaqqissuussineq ullumikkut atuuttoq ukiumik ataatsimik sivitsorneqarpoq. Kujataanilu angallassineq naammagineqanngittuarsinnarpoq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut massakkut atuuttoq malillugu Kujataani nunaqarfiit illoqarfiillu akornanni qulimiguulimmik angallattoqarpoq. Jeg rejser i gennemsnittet to gange om måneden. Agguaqatigiissillugu qaammammut marloriarlunga angalasarpunga, tassa agguaqatigiissillugu ukiumut 24-riarlunga angalasariaqartarpunga. Nutaamik kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiortoqartussaagaluarpoq. Naalakkersuisuugallartulli siunnersuutaat Inatsisartuni aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamit akuerineqanngimmat isumaqatigiissut massakkut atuuttoq ukiumik ataatsimik sivitsorneqarpoq. Tassa qularnanngitsumik taanna malittussaassooq ukiumik ataatsimik sivitsuigallarnermik kinguneqartumik. Kujataanilu angallannikkut kiffartuussineq naammagineqanngittuarsinnarpoq. Det er svært for mig, fordi jeg skal nogle gange Angalaniarneq uannut ajornakusoorsinnaasarpoq. Ilaanimi tassanngaannaq bilitsersiniartariaqartarpunga. Ilaanikkullu helikopterimi inissaqarneq ajorpoq. Inunnut qulaaluanut inissaqaraluarluni nioqqutissanik allanillu usilersorneqaraangat inunnut arfineq-marluinnarnut inissaqalertarami. Det er meget svært. Det er meget vanskeligt. Taamaammat angallanneq Kujataani allatut aaqqissuunneqartariaqaraluartoq isumaqarpoq. Jeg synes på en måde, at ordningen kunne ændres. Arlaatigut allanngortittariaqaraluartoq isumaqarpunga. Imaatigut qulimiguulimmillu angalaneq akulerisillugit. Helikopterimmi ilaatigut sila pissutaalluni illoqarfiit ilaanni unnuinnartariaqartarput. Qulimiguulimmullu ilaasussap ilaata kiffartuussinissamut isumaqatigiissut qanoq isikkoqassanersoq apeqqutaatippallaanngilaa. Helikopterimi angalavallaarneq ajorama. Umiatsiaqqamik annermik. Ajorinngilara. Ajunngilaq una. 4112 403. Qulimiguulimmik imaatigullu angallassineq Kujataani akulerisinneqalissappata heliportimi sulisut ikilisariaqarnissaminnik kalerrinneqarsimagamik suli qulakkeeqarusupput. Tassami maannakkut tusatsiakkat amerlanermi ila. Suli allakkatigut takusaqannginnatta taanna suli toqqissisimanngilavut. Inuit sulisuut aamma toqqissisimanerulerniassagamik. Tassami ingerlaqqiinnassaanerlutik imaluunniit allamik suliffissarsiortariaqassanerlutik. Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliassap tungaanut aqquserniornissamut suliariumannittussarsiuussoqareersoq suliarlu aallarteriaannanngoraluartoq suli aallartinneqanngilaq. Avatangiisinut pinngortitamullu nalilersuisoqassanersoq pillugu apeqqutit naalakkersuisoqarfiit marluk akornanni utertinneqaqattaarnerat tassani pissutaavoq. Qaqortumi mittarfiliariniakkap tungaanut aqqusiniliornissamut Naalakkersuisut upernaaq immikkut 22 million kroningajalluinnarnik aningaasaliissuteqarput. Ja, tassa takusinnaavarput aqquserniortussat atortussaat aajukua piareersarneqarsimapput, tassani utaqqineqaannalerpoq. Namminersorlutik Oqartussani avatangiisinut pinngortitamullu pisortaqarfimminngaanniit akuersissummik pinissaq. Ineqarnermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfik sanaartugassamut sanatitsisuuvoq. Aamma takuneqarsinnaavoq aajukua nalunaaqutsersukkat tassa mittarfissap tungaanut kilometerit arfinillit aqqusineq tassani sanaartorneqartussaq tungaa nalunaaqutsersorneqareersimavoq. Suliariumannittussarsiuussisoqareerpoq. Qaammatillu ataatsip matuma siorna aallartilivillartullu puigugaqartoqarsimammat suliarinnittussat suli aallartissinnaanngillat. Der kom en bekendtgørelse i marts måned 2013, der beskriver Marsip qaammataani 2013 nalunaarut atulersinneqarpoq. Tassani sanaartugassat sorliit avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisoqarfimmut apuunneqaqqaassanersut allaqqasoqarpoq. Tassani avatangiisinut sunniutaasussat nalilersorneqaqqaartussaammata. Qaqortumilu aqqusiniliassaq takisuujummat avatangiisinut pinngortitamullu sunniutaasussanik nalunaarusiortoqaqqaarsimasussaagaluarpoq. Det står der helt klart i bekendtgørelsen. Der står, Nalunaarummi paatsiorneqarsinnaanngitsumik allaqqasoqarpoq asimi minnerpaamik kilometerit marluk aqquserniortoqassappat avatangiisinut pinngortitamullu sunniutaasussanik nalunaarusiortoqartassasoq sanaartornerup aallartinneqannginnerani. Nalunaarusiornissarlu pisariaqassanersoq pillugu paasissutissat suli amigaateqarput. Vi har jo ikke noget ønske om hverken at forsinke Aqqusiniliornissap kinguaattoorfiunissaa aporfissaqarnissaalu siunertarinngilarput. Avatangiisinut sunniutaasussat nalilersorneqartariaqassappata nalilersorneqartariaqarput. Tassanilu atorsinnaasatsinnik amigaateqarpugut suliaq naammassineqassappat. Suliaq qanoq ingerlaqqissanersoq ulluni qanittuni nalunarunnaassangatinneqarpoq. Air Greenlandip Kujataani sulisut soraarsitanni maanna atorfinitseqqinnialerpai. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutip annaasussanngornerata kinguneranik sulisut 30 Air Greenlandip soraarsissimasaraluit kiffartuussinissamut isumaqatigiissut ukiumik ataatsimik sivitsorniarneqariartoq maanna atorfinitseqqinneqarumasut nalunaarutigineqarpoq. Tassa kiffartuussinissamut isumaqatigiissut atuuttoq aappaagu ilanngullugu atuuttussanngormat timmisartortitseqatigiit Kujataani nalinginnaasutut timmisartuussisinnaanngorput. Nunatsinni nutaarsiassaqartitsiviit tusagassiisarnerat pillugit inuiaqatigiinni isummat oqallinnerillu amerlapput. Ilisimatuussutsikkulli piviusut tunngavigalugit tusagassiornikkut atugassarititaasut pillugit misissuinerit amigaataapput. Taamaammallu ilisimatuussutsikkut misissuisoqartussanngorpoq. Christian Jeremiassen, qanoq oqaatigippisi taqqamani? Matoqqasuupput ataatsimiinneq. Qaqugu tusagassiortunut nalunaassavat? Oqalussaqanngilanga, matoqqasuupput. Nunatsinni nutaarsiassaqartitsiviit suleriaasiat suliaallu pillugit inuiaqatigiinni isummat amerlagaluartut ilisimasat suli ikipput. Altså, der er meget, meget lidt medieforskning og slet ikke noget nyhedsforskning i Grønland. Kalaallit Nunaanni tusagassiiviit pillugit ilisimatusarsimanerit ikittuaraarsuupput. Nutaarsiassaqartitsiviillu pillugit massakkumut ilisimatusartoqarsimanngilaq. Der er også en del om sprog og noget af den forskning, der er, men den er jo dansk. Tusagassiortup Naima Husseinip ukiut pingasut ilisimatusarnissaanut Kalaallit Nunaanni ilisimatusarnermik siunnersuisoqatigiit aningaasaliisuupput. Ilisimatusarnerminilu Kalaallit Nunaanni pissutsit aallaavigalugit. Lars Emil Johansen, qanoq aalajangerpisi? Inuiaqatigiinni amerlagisassaanngitsunit tusagassiornikkut atugassarititaasut misissussavai atuakkiussallunilu. Der er rigtig meget debat om medierne i Grønland. Kalaallit Nunaanni tusagassiutit pillugit oqallittoqartorujussuusarpoq. Isummallu aamma amerlasoorujussuupput. Kisianni ilisimasat killeqarput. Nunatsinni nutaarsiassaqartitsiviit pillugit piviusut tunngavigalugit ilisimatusarnermi saniatigut aamma innuttaasut tusagassiutit pillugit isumaat ilisimatusarnermini misissussavai. Hvad er deres holdning til, hvilke medier der er, og hvad de producerer? Nutaarsiassaqartitsiviit tusagassiiviillu assigiinngitsut qanoq isumaqarfigineraat, soorlu suliaat, suullu tusagassiaarneqartarnissaat ujartorneraat. Tusagassiiviit inuiaqatigiinni inissisimanerat pingaaruteqarluinnartoq pillugit oqallissaarusuppunga, tamannami isumaqarama amigaataasoq. Filmiliaq qaammat kingullerli nunatsinni oqallisaaqisoq nersualaarneqaqisorlu aamma Danmarkimi tigulluarneqarpoq. Sumi mumisitsinerup nipaa danskit aviisiini nalilerneqarluarami. Hvis man analyserer dem, så er det jo løsrivelse, de snakker om. Appimmata tupappunga. Nunatsinni inuit 10.000-init tikinnerunngitsut filmi takoreeraallu maanna Danmarkimi angallanneqaleruttorpoq. Ullorissaniit arfiniliussuniit tallimat ilaatigut aviisit annerit naliliissutigisaqattaarpaat. Soorlu Jyllands-Postenimi aamma taama naliliissut. Ilaatigut naliliinermi ima oqaasissaliisimapput: Nipilersoqatigiit Kalaallit Nunaanni danskit nunasiaateqarsimaneranik suli takussutissartaqartumi avissaarusunnermik namminersulivinnissamik namminersornerunermullu nipitaliissutullusooq ipput. Filmiliortullu Inuk Silas Høegh aamma Emilie Perronard nersualaarneqaqisut tigulluarneqanngitsumik tupinnanngitsumik nuannaarutigaat. Ja, soorunami nuannaaqaagut, tulluusimaaqaagut. Aamma imatorsuaq aamma sammineqarnera aviisit anginerit tamaavisa imaattoq nalilerlugu allaaserissimammata, aamma tamarmillu minnerpaamik sisamanik stjernelerlugu nalilersimagaat. Taavalu ilai soorlu qiasunnguunangajattumi aamma nalilerlugu allaaserinnillutik. Filmi Danmarkimi sumiiffinni arlalinni sisamanngormat takuteqqaarneqarpoq. Danmarkimilu qaqugu takutinneqarnera unissanersoq nalunarallarpoq. Ilitsersuisup oqarnera malillugu billetsit takutitsinerit ilaanni nungoreersimammata immikkut takutitseqqinnissaq periataannaammat. Tappiitsut isigiarsuttullu ulluat Nuummi pingasunngormat malunnartinneqarpoq. Tappiitsorpassuit isigiarsuttorpassuillu ingerlaffigisap qanoq innera ajaappiaq iluaqutsiullugu maluginiartaraat soorlu uani takusinnaavarput. Nunarsuarmilu tappiitsut ulluat malunnartinneqarpoq. Tamatumunnga atatillugu Kalaallit Nunaanni tappiitsut isigiarsuttullu peqatigiiffiata ISIP aaqqissuussaanik tappiitsut isigiarsuttullu ajaappiaat soqutiginnittunut Nuuk Centerimi pingasunngornermi ilaatigut misilitsinneqarput. Tassa pissutigalugu maani nunatsinni tappiitsut imatut takussaavallaarunanngillat, soorlu Europami naleqqiullugu. imatut ilisimaneqarpallaarpoq qanoq sullittarneqarneri tappiitsut isigiarsuttullu. Peqatigiiffiup Kalaallit Meerartaasa tallimanngormat kingullermik katersuiniartitsinersuanni iluatsilluartumi aningaasat millioner koruunit sinnerlugit isertinneqarput. Peqatigiiffiullu suliniutaanniit Sapiimmiit aamma takusinnaaviumiit katersat qujamasuutigineqaqaat. Ersaattaaterujussuarniarsigit. Hej. Peqatigiiffimmi Kalaallit Meerartaanni suliniaqataasuulluni katersuiniarnerup iluatsilluarnerujussua tulluusimaarnartorujussuusoq Sapiimmeersoq naliliivoq. Tassa tupaallannarpoq taamarsuaq katersat isertitagut annertussuseqarmat. Tassa imatut misiginarluni kalaallit suleqataarusuttut meeqqat inuusuttuaqqanik tunngatillugu. Assut takutippaat suleqataarusunneq. Royal Greenland ersattaanniarsiuk 20.000 kroner. Suliniutillu meeqqanik isumasioinermik sumiginnaanermillu sammisaqartuusup takusinnaaviuk katersuiniarnermi 1.622.000 koruunit katersorneqarmata tulluusimaarutigineqarpoq. Og helt konkret, så er det forældrene, vi gerne vil nå. Angajoqqaat tikillugit suliniuteqarniarpugut, ilinniusiorniarpugut, angajoqqaat suliniarfiginiarneranni angajoqqaattut aamma nukittorsarneqarniassammata tamannalu timitalerniarparput. Nuann. Katersuiniarnersuarmi aningaasat isertut meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliniaqatigiiffimmi Sapiimmi iluaqutaangaatsiassasut Angutimmarik Josefsenip oqaatigaa. Suliatsinni assut oqilisaataangaatsiassapput taakku aningaasat atorsinnaaligassagut. Taava soorlu suliani qanoq ittunik? Katerisimaartartussaagatta ilaatigut, soorlu nuannisartikkusuttaratsigit aamma imaattuinnaannginnami, katerisimaarneq taanna pingaartikkatsigu aamma. Lions Club 40.000 kroner, torrak, hvor er det flot. Sulilluarnissaanik kissaappagut, uagullu matumani suliarput naammassiniartariaqalerparput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nunatsinni nutaarsiassat malinnaaffigerusukkukkit nittartakkatsinnut knr.gl-imut iserlutit takujuaannarsinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.